Meunyoe takalon daripada definisi bahasa, na kheueh bunoe bahasa menunjukkan bangsa. Atawa meunyoe lam narit Aceh na kheueh bak narit geuturi biek. Jadi, bahasa ini adalah cermin bangsa. Bahasa nyoe lah bunoe nyang tateupeue lé tanyoe. Meunyoe taneuk teupeue saboh bangsa nyan meuadab, saboh bangsa nyan santun, maka taeu dari bahasa jih. Bunoe geutanyoe tapeugah hana saban ngon ureuëng laén nyang na di Nusantara. Nyoe definisi daripada bahasa seurumpun na kheueh, meunyoe lam bahasa Indonesia ipeugah, penulisan, gaya baca, dan arti hampir bersamaan. Takalon teuk, atawa di dalam bahasa Aceh, nyoe geupeugah, saré seunurat, saré lakab, saré makna. Nyoe jeuet takalon lam narit-narit nyang na antara bahasa Indonesia ngon narit Aceh, miseue. Bahasa Inggréh ngon narit Aceh, miseue jih. Miseue taeu di geutanyoe Aceh tapeugah root. Di geutanyoe Aceh tapeugah rot, di awak Inggréh peugah root. Geutanyoe Aceh tapeugah göt, di awak Inggréh peugah good. Geutanyoe tapeugah riwen, awaknyan ipeugah riwang. Geutanyoe tapeugah print, awaknyan ipeugah press. Geutanyoe tapeugah sipreuk, awaknyan ipeugah spray. Geutanyoe tapeugah posoh, awaknyan ipeugah posoh. Arti jih, penulisan gaya baca antara geutanyoe ngon rumpun Indo-Jerman nyan, nyan toe. Teutapi taeu teuk ngon rumpun Austronesia Barat atau ngon bahasa Melayu atau ngon bahasa Indonesia. Keutika tanyoe tapeugah rueng, awaknyan ipeugah punggung. Watée tanyoe tapeugah punggung, awaknyan ipeugah pantat. Watée tanyoe tapeugah neuheun, awaknyan ipeugah tambak. Watée tanyoe tapeugah tambak, awaknyan ipeugah timbun. Watée tanyoe tapeugah bak lawah, awaknyan ipeugah jarak. Watée tanyoe peugah jarak, awaknyan ipeugah jauh. Watée tanyoe tapeugah bunoe labang, awaknyan ipeugah paku. Watée tanyoe peugah paku, awaknyan ipeugah pakis. Jadi, hana meusambong, hana ilôb siku antara bahasa Aceh ngon bahasa Indonesia. Jadi, nyoe kheueh nyang meumakna bahwasanya tanyoe hana saban ngon gob. Nyan lam narit, teutapi taeu teuk lam deungoe, cara deungoe. Nyan meunyoe cara deungoe, contoh jih, ci peudong aju lhée droe ureuëng. Awak Inggréh sidroe, awak Aceh sidroe, awak Meulayu sidroe. Óh lheueh yue jak sidroe ureuëng, yue mé beudé, yue teumimbak. Watée ka lheueh teumimbak, tanyong. Ka tanyong lé bak Inggréh, "Hai Inggréh, peue ka lheueh ka deungoe su beudé bunoe?" Mungken jijaweueb lé Inggréh ka. "Pakriban su ka deungoe kah?" Inggréh akan jijaweueb béng-béng. Óh lheueh nyan tatanyong bak Indonesia, "Ikah ka lheueh ka deungoe su beudé bunoe?" "Ka," kheun jih. "Kiban su nyang ka deungoe ikah?" Ijih akan jijaweueb dor-dor. Tatanyong bak bunoe bak ureuëng Aceh, "Droen ka lheueh neudeungoe?" "Ka." "Kiban su droen deungoe?" Igoe nyang geujaweueb tung-tung. Nyang jeuet keu seunuet geutanyoe na kheueh, peue keuh jeuet nyang sidroe deungoe béng-béng, nyang sidroe deungoe dor-dor, nyang sidroe deungoe tung-tung. Padahai su beudé nyan iteubiet bak saboh larah, iteubiet bak saboh beudé, jitimbak sigoe, peue keuh jeuet laén cara deungoe. Meunan cit bunoe, awak nyoe lhée bék tabi minah ilée. Geutanyoe taneuk pat nyang hana saban tanyoe ngon jih. Mungken bak cara kalon. Jinoe ci yue jak ureuëng sigoe, yue mé saboh kawai keubeue keunan. Trok keunan awak nyoe lhée bék bi minah ilée. Yue bileueng bak awak nyoe maséng-maséng. Yue bileueng bak Inggréh ilée, ikah Inggréh jibileueng. Inggréh akan jibileueng head to head, atawa kepala per kepala, atau ulée keu ulée. Ka ci bileueng keu Indonesia, Indonesia akan jibileueng ekor per ekor. Ka yue bileueng bak ureuëng Aceh, ureuëng Aceh ci bileueng, gobnyan akan geubileueng boh keu boh. Jadi cara pandang pih, cara kalon pih hana saban. Nyang sidroe eu iku, nyang sidroe eu ulée, nyang sidroe eu boh. Jadi makna jih, Cara deungoe, cara kalon, geutanyoe ngon awak nyoe hana saban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.